Bore da iawn i chi gyd, a croeso i'r Oedfa. Gobeithio bod chi gyd wedi derbyn eich canoenia. Gwasanaethau yr wythnos hon, bydd nifer o wasanaethau dan ofal y Gweinidog. Heddiw, dydd Sul y Blodau. Wedyn, am nos iau cablyd, am hanner awr wedi 5, fydd yna wasanaeth yma yn y Tabernacl. Ac yna ar Wener y Groglith ym Pen-y-bont am 9:45 ac yna am Porthcawl am 11:45. Fe fydd gwasanaethau arferol wedyn ar Sul y Pasg. Mae gen i ychydig o goeddiadau hefyd, jyst i dynnu'ch sylw chi at hwn. Mae yna gyfle i wirfoddoli yng ngharchar Parch gyda Prison Fellowship. Felly, wna i ddim darllen beth sydd fyna, ond os oes gyda chi ddiddordeb yn ymgymryd ar cwrs 6 wythnos, os newch chi siarad ar Gweinidog. Hefyd, mae'n od siarad am y Nadolig wrth bod ni'n croesawu'r Gwanwyn, ond mae yna gynllun canhwyllau gobeith yn cyd-redeg gyda'r Ysbyty Tywysoges Cymru. Eto, mae yna gais i chi gasglu yn cyd mai bagiau bach air neu coch ar ryw gynhwyllau sy'n cymryd batri yn paratoi'r rheini ar gyfer ymgyrch ar gyfer y Nadolig yn yr Ysbyty. Felly, dwi ddim yn siŵr pwy sy'n gyfrifol am gasglu reina, felly dod â nhw i'r capel. Felly, dewch â nhw os oes gyda chi a newn ni gasglu reini. A mae yna ddau gyhoeddiad arall pwysig. Ar ddydd Sadwrn nesaf, mae Wyn a Mike Wade yn dathlu pen-blwydd priodas arbennig, 60, priodas Dyma'r, fiall? Felly, llongyfarchiadau mawr i chi. A hefyd y fori, mae yna ben-blwydd arbennig hefyd, Alun Roberts Jones, yn 80, a mae'n debyg bod rhaid i fi pitio pen-blwydd hapus. Right? Felly, ddag a fi yn rong nawr. Pen-blwydd hapus i ti, pen-blwydd hapus i ti, pen-blwydd hapus i Alun, pen-blwydd hapus i ti. Diolch yn fawr. Rwy'n nawr y casgliad yn awr. O ddew i'n tad, nag o sanctaidd derbyn yr nodion hyn i Gweinidog yn Ysdi. Ac wrth i derbyn nhw yn gofyn sy'n erbyn yna hefyd yn dweud bod. Gan bod ni'n gofyn iddyn nhw gyda enw ac ymgeiriant y cadw i Iesu Grist. Amen. Bore da. Hyfryd gael eich cwmni chi a hitha yn gychwyn yr wythnos fawr, neu yr wythnos sanctaidd, mae'r ddau enw'n cael ei roi arni hi. Felly rydyn ni yn cofio heddiw wrth gwrs yr orymdaith buddugoliaethus Iesu mewn i Jerusalem. Cyfle i ni fyfyrio a chyfle o adnewyddiad ysbrydol ydy o mewn gwirionedd. Ond Sul y Blodau wrth gwrs yn unigryw i ni yma yng Nghymru a bosib hefyd. Yr arferiad yn mynd yn ôl ganrifoedd i ddodi blodau ar feddau ein hanwyliad ni. Hyfryd o beth hynny hefyd ynde. Gadwch i ni droi at yn hemyn gyntaf, sef ym rhif 250. 250. Pwy sy'n dwyn y byrenni'n adraf? Pwy sy'n caru gweld ei wedd? Pwy sy'n parchu deddfau'r goron ac yn dilyn llwybrau hedd? Hwn fydd mawr dros y llawr, dewch i'w hebrwng ef y nawr. Ac yn y blaen 250. Oes
Daw'r darlleniad allan o Efengyl Luc, pennod 19. Yr ymdaith fuligyddiaethus i mewn i Jerusalem. Wedi dweud hyn, a'i thragddo ar ei ffordd i fyny i Jerusalem, gan gerdded ar y blaen. Pan gyrhaeddodd yn agos i Bethfage a Bethania, ger y mynydd a elwyr o lewydd, anfonodd ddau o ddisgyblion gan ddweud, ewch i'r pentre gyferbyn. Wrth i chi ddod i mewn iddo, cewch yno ebol wedi ei rwymo. Un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollyngwch ef a dewch ag ef yma. Ac os bydd rhywun yn gofyn i chwi, pam yr ydych yn ei ollwng, dwedwch fel hyn. Mae ar yr arglwydd ei angen. Aeth y rhai a anfonwyd a chael yr ebol fel yr oedd wedi dweud wrthynt. Pan oeddent yn gollwng yr ebol, meddai ei berchnogion wrthynt, pam rydych chi'n gollwng yr ebol? Ateb asant weithau, mae ar yr meistr ei angen, a deithant ag ef at Iesu. Yna taflasant ei mentyll ar yr ebol, a gosod Iesu ar ei gefn. Wrth iddo fynd yn ei flaen, roedd pobl yn teinu ei mentyll ar y ffordd. Pan oedd yn nesau at y ffordd sy'n disgyn o fynydd yr olewydd, dechreuodd holl dyrfa ei ddisgyblion yn ei llawenydd, foli Duw a llais uchel am yr holl wirthiau yr oeddent wedi ei gweld, gan ddweud, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef tangnefedd, ac ogoniant yn y goruchaf. Ac meddai rhai o'r Phariseaid wrtho o'r dyrfa, athro, cyrraddad y ddisgyblion. Atebodd yntau, rwy'n dweud wrthych, os bydd yr rhain yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Wel, yng ngeiriau yr adnodau hynny, gadwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiw ein tad nefol a sanctaidd ar gychwyn yr wythnos fawr, da ni yn troi at ati. Ac yn diolch i ti bod ni wedi gallu ymgynnull yn llawen yn dy bresenoldeb di y bore yma. Ia, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd yn y nef, tangnefedd ac ogoniant yn y goruchaf. Yn y darlleniad gawn yn atgoffa y bore yma arglwydd o'r dyrfa ar strydau Jerusalem, yr croeso a'r gweiddi hosanna a gafodd. Iesu, da ni'n dy groesawu di y bore yma hefyd. Ni dy gynabod di yn frenin, ac mae ti'n unig sy'n hawlio ein haddoliad ni y bore yma. Da ni'n cael yn atgoffa mae nid marchogaeth mewn i Jerusalem yn frenin rhyfelgar wyt ti, ond un a ddaeth ar ebol gan gyhoeddi teyrnas a ffordd tangnefedd. Ac yn hynny arglwydd ydyn ni yn diolch ac yn ymhyfredu. Fel un naeth wylo dros Jerusalem, dyn ni'n credu dy fod i o hyd yn wylo dros gyflwr yn byd ni heddiw. Arglwydd heddiw yn fwy nag unrhyw adag wrth reswm yr ydyn ni angen ffordd tangnefedd yn byd ni. Oes mae lle i ti heddiw yn hanol yn byd cythryblus ni, yn byd rhyfelgar ni. Te'r eto arglwydd
a dangnefedd di. Ac yn hynny arglwydd wrth feddwl am y byd, wrth feddwl am y dwyrain canol a'r Wcrain, maddau ni nad ydyn ni eto fel byd wedi gwrando ar dy neges a gweithredu. Maddau ni nad ydyn ni eto wedi dysgu dilyn ffordd tangnefedd. Ydyn ni'n gweddio arglwydd y bydd y byd yn cael ei darostwng ac y bydd cymod a thangnefedd rhwng pobl a chenhedloedd yn byd ni. Ar ddechrau'r wythnos sanctaidd yr wythnos fawr, mi fydda ni wrth reswm yn meddwl am y digwyddiadau hynny ddigwyddodd yn ystod yr wythnos. Gan sylweddoli o'r newydd arglwydd cymaint a gostiodd hynny i ti. A hynny er mwyn dwyn gobaith a bywyd newydd i'n byd ni. Mi wyddon ni arglwydd y ffordd wnaeth y dorf droi'n sir yn ystod yr wythnos. Ac felly gwared ni rhag bod yn rhan o'r dyrfa sy'n dy wrthod ac yn cefnu arna ti heddiw. Yn helpa ni roi croeso i ti yn bywyd, nid yn unig ar y gwyl arbennig yma, yn pob dydd yn hoes ni. Hosanna, haleluia. Fe anwyd brawd i ni. Fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. Hosanna, haleluia. Brawd ffyddlon di wahân. Brawd erbyn dydd o gledu. Brawd yw mewn dŵr a than. Ymdawelwn yn awr i gyflwyno'n gweddiau personol i ti. Y rheina sydd ar yn calona a'n meddyliau ni, cyflwyno nhw i ti yn awr. O ddiwyn tad cliw bu'n gweddi ni felly. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr. Ac yn ac arwain ni brofedigaeth, eith e'r gwared ni rhag y drwg, hynny sydd o ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesau. Fe gadwch chi ni barhau drwy ganu ym rhif 238, 238. Ymlaen brenhinol un, hosanna gwyddar dorf gytun. Da nifael llwm ymlwybra ymlaen, a phalmwydd dan ei draed ar dain. Ac yn y blaen 238.
Ond wrth i ni fyfyrio ar ddigwyddiadau Sul y Blodau cyntaf hwnnw, beth am i ni ystyried arwydd y cad dyfodiad Iesu i Jerusalem. O'n i wedi gobeithio cael un o'r rhain bob un i chi, ond di Amazon heb di dod â nhw. Fydwch a, mae'n siŵr fydden nhw wedi cyrraedd adre, byn i fi cyrraedd adre nes ymlaen. Ond, ia, y dail palmwydd yma, mae'n ddarn cyfarwydd iawn i ni gyd. Y dorf hynny wedi ymgasglu i groesawu Crist mewn i Jerusalem. Ac wrth gwrs yn tynnu'r canghennau o'r coed ac yn eu chwifio nhw ac yn eu teulu nhw ar y llawr hefyd. Rhywbeth sydd yn bwysig i gofio wastad yma'n hyn, nad ydy o wedi dod, ni ddaeth Crist fel arwr gorchfygol na fo. Dio ddim wedi dod, nath o marchogaeth mewn i Jerusalem ar gefn ceffyl ac yn wedi addurno mewn ysblander brenhinol, ond fel gwas, ynde. Un oedd yn ostenedig, yn marchogaeth ar asyn, nid ceffyl. Y geiriau oedd y dorf yn ei gweiddi, Hosanna, Hosanna, clod i ti. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fyndithio'n fawr. A teyrnas yn cyn dad Dafydd wedi fyndithio. Hosanna, clod i Dduw yn y nefoedd uchaf. Ia, i gydnabod fel Meseia hir ddisgwyliedig sydd yma. Pan dyn ni'n meddwl am brenin, beth sydd yn dod i'ch meddwl chi? Falla rhywun sydd â chyfoeth aruthrol, falla. Rhywun sydd â phwer aruthrol. O bosib rhywun sy'n greu be mae o isio, o bosib. Dyma oedd y dorf yn ei ddisgwyl, wrth reswm. Dyma oedd y dorf yn ddisgwyl yn Iesu. A chibwr, rhywun oedd yn dod o Dduw i anfon yr ymerodraeth Rufeinig allan a gwneud hynny gan ddefnyddio grym. Yn hanes y genedl rydyn ni wedi gweld hyn yn hanes Moses a Dafydd a sawl cymeriad arall yn eu hanes nhw. Rhywun fydda'n adfer y genedl o ddwylo gorthrymder yr ymerodraeth. Chi wedi clywed yr ymadrodd yma? It does exactly what it says on the tin. Dwi'n meddwl mae'n rhyw hysbyseb glywon ni hwnna am y tro cyntaf. Os na hysbyseb paent oedd, dwi'n siŵr. Wel, yn y cyd-destun yma, it does not, ynde, do exactly what it says on the tin. Yn Iesu, rydyn ni'n dod â draws math gwahanol o frenin. Un sydd yn cefnu ar allu a bri deiarol o blaid gostyngeidrwydd. Grym Crist yw gostyngeidrwydd yna. Rhywun sydd yn plygu, ac yn Iesu, mae'n ymgyrffori yr hyn sydd yn nodweddiadol am deyrnas Dduw. Lle mae cariad, tosturi a chyfiawnder yn teyrnasu dros pob peth arall. Ia, nid adfer y genedl o afal ymerodraeth sydd yma, ond adfer y galon i heddwch yna, oddi wrth bechod. Ac wrth chwifio yn canghenna palmwydd, mewn dathliad, gadwch i ni gydnabod Iesu felly. Nes i ar draws fideo yn ystod yr wythnos. Mae'n fideo newydd sydd wedi dod allan yn y Saesneg drwy'r wefan Max 7. Ond dwi wedi mynd ati i gyfieithu y gerdd sydd i gyd-fynd gyda'r fideo. Felly mae'n mynd â ni drwy holl ddigwyddiadau
y Pasg. Felly gadwch i ni weld y fideo yma. Ar yr asyn yn reidio, palmwydd yn chwifio, plant yn cymeradwyo, Phariseiaid o'i co, yn y deml yn clirio. Damhegion gan athro, golchi traed yn groeso, y wledd a barato, rhannu swper heno. Torri bara cyn i dwyllio, yfed gwin i gymuno. Bradychwr yn ffledio, disgyblion yn troedio, Iesu'n gweddio, milwyr yn arestio. Arbenigwyr yn protestio, Peilat yn ei gwestiynu o, torf yn condemnio, disgyblion ar ffo, milwyr yn diraddio, Iesu yn syrthio, wylo, brifo, hino. Gorffenwyd. Dydd Sul i goncro, y garreg yn yrwlio, golau sy'n goleio, yr amhosibl a ddigwyddo. Y dydd sy'n gwawrio, merched yn crio, per arogla i'w cyflwyno. Disgyblion mewn cyffro, petriso, gobeithio. Mair yn myfyrio, gweld athro, hi a gredo. Iesu at gyfodo. Daeth yr odoliadur yn handi iawn ar gyfer cyfieithu hwnna. Ond mae o'n syml yn dydi, ond sydd yn dangos i ni holl ddigwyddiadau y Pasg. Gadwch i ni droi at yn hemi nesaf, sef yn rhif 508. 508 o Iesu, croes hoeliedig, gwaredwr dynol rhyw, ti yw yn hunig obaith tra bo ma'r dir y byw. Dan feichiau o ofalon sy'n gwneud ein bron yn brydd, mae denw llawn diddanwch yn troi ei nos yn ddydd, ac yn y blaen 508.
O fel oedd ni'n sôn yn gynharach, adfer y galon i heddwch sydd yma, ynde. Yr hosanna a'r llawenydd, mi wyddon ni mae gwrthod bydda'r dorf yn ei wneud maes o law. Wrth i'r wythnos rhedag i gwrs, ynde. Ni agorodd y dorf ei cael hwnna iddo. Roedd ei disgwyliadau am y Meseia'n wahanol i'r hyn oedd yn sefyll o flaen Pilat. A hawdd o bosib yw derbyn y Meseia ac iddo ef wneud y gwaith o adfer y genedl o ddwylo'r ymerodraeth. Peth arall yw os mae chi sydd yn gorfod gwneud y gwaith o agor eich calonol. Wrth reswm mae'n boenus i agor creithiau yn dydy. A hynny'n greithiau'r gorffennol. A hynny fel darn o grochenwaith, a dwi wedi defnyddio y tebygrwydd yma o'r blaen Cyntsugi, maen nhw'n galw hwn, crochenwaith siapaneeg, lle maen nhw yn rhoi'r darna yn ôl at ei gilydd felly yn defnyddio air. Ac pan da chi'n edrych arno fo, ydych, da chi'n gweld y creithiau, ydych, ond da chi'n gweld o fel darn o gelf sydd yn fwy gwerthfawr nag fel oedd o cynt, ynde. Mi welwn y cracia, ond drwy roi y darna yn ôl at ei gilydd, mae'r cracia hynny'n yn debygu i wreiddiau sydd yn gwreiddio ni, yndydi. Neu, fel afonydd i adael fynd ar bethau. Neu llwybra sydd yn cymryd ni gyfeiriad gwahanol. Ac onid dyna oedd bwriad Crist am y daeth ar gefn yr ebol hynny, i arwain i gyfeiriad gwahanol, i ddangos y ffordd. Pal bat ddywedodd, nid yw Iesu'n rhoi'r sait sydd yn dangos y ffordd at ddiw fel o gna athrawon crefydd eraill. Ef ei hun yw'r ffordd, ynde. Ef ei hun yw'r ffordd. Ia, gydwch chi ni gymryd eiliad i fyfyrio ar arwyddocad Iesu yn bywydau ni fel unigolion, fel eglwys, fel Cymru. Sut ydyn ni wedi i groesawu? Wrth i ni deithio drwy'r wythnos sanctaidd, o'r wythnos fawr, gadwch i ni ymgorffori ysbryd Sul y Blodau, ynde. I fyw fel disgyblion ffyddlon i Grist. Yn union fel y croesawodd y dyrfa Iesu a bloeddio a blwydd o lawenydd felly. Gadwch i ni estyn lletygarwch a thosturi i rhai o'n cwmpas ni. Heddiw mae angen hynny'n fwy nag erioed yn does. Mae angen i ni festyn allan, i geisio cyfleoedd i wasanaethu eraill yn enw Crist. Yr wythnos yma mae o'n eich coenonia chi. E-bost dwi wedi dderbyn wythnos yma yn gofyn tasa gan ni fel eglwys ac fel ofalaeth ddiddordab mewn gwirfoddoli yn y carchar yma yn y parc. Maen nhw'n rhedeg cwrs felly, rhyw fath o astudiaeth Feiblaidd yn mynd drwy hanes a chais. A'r cyfle sydd yma i chi fynd ati i bod o gymorth i gyd gerdded a chefnogi rhai o'r carcharwyr sydd yn y carchar. Ond gyfle arbennig yn dydy i ddangos, i ddangos tosturi, i ddangos cariad, ond i gyd gerdded a phobl sydd mewn angen. Os ganddo chi ddiddordab, plis dewch atai ac i fenegu hynny felly. Bydd ydi lawenydd felly Sul y Blodau yn harwain ni i atseinio yno ni drwy gydol yr wythnos sanctaidd a thi hwnt, ynde. Ac wrth i ni deithio gyda Iesu at y groes a'r bedd gwag maes o law.
Bydde dyn ni'n esau byth at galon Duw. Ond allan mewn ffydd gan lewenhau yng ngwydd ein brenin. Yr hwn sydd yn dod i'n hachub a'n gwared. Hosanna yn y goruchaf. Gadwch i ni weddio. Dduw, graslon, da ni yn diolch i ti am roedd dy fab Iesu, ein brenin a'n gwaredwr. Ac wrth i ni fynd mewn i'r wythnos fawr, yr wythnos sanctaidd, bydde di'n cael hwnna ni gael ei llenwi a diolchgarwch. A hynny am yr aberth a wnaeth ar yn rhannu. A dy roi ni ddewrder i ddilyn yn ôl i draed, gan wasanaethu eraill a gostyngeidrwydd a chariad. A bod i lawenydd Sul y Blodau yn hysbrydoli i fyw fel disgyblion ffyddlon, gan rannu newyddion dad y deyrnas a phawb ydyn ni'n dod ar ei traws. Gyfwn yn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. O gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef Emrhif 493, 493. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar, wrth deimlo dwyfo loes. I ogrwydd fel mynyddoedd byd, drin gannu wrth dy groes. Ac yn y blaen 493.
Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fydd gyda chi oedd. Amen.